De cara abaixo, sí. Aí sí, aí sí. Aí sí, aí sí. Aí vai ben. Ese non che vai entrar, José Manuel. Vai moito de lado, ó. Vas que lle meter outro. Vai, vai, vai. Bueno, trae outro. O trompo, sí. O trompa, quen é o trompa? O trompa. O americano? Sí. Outra, outra. O tra, vai o tra. Pois que sea. Yo te bautizo. Pois que sea. Ala, amén. Amén. Ala. Foi en nombre do Padre. Amén. Que tengo como en Norteamérica. O te dirá a gaita porque parece que está moita muller. Anda sempre contra dela. Está bebendo, hostia. Ve, ve como trae. Ve, ve pa alí. Unha fonte nova, carai. Para quieto. Ahora. Quedaba moi ben a mão, Manuel. Cuidado. Ahora traio. Aquí. Ahora traio. No, deixa así, veña xa un pouco a punta. Ala, veña. Oye, pois sí que non, ou que? Ah, a corbata xa está. Veña, ponemos aí.